Ɛ kɛ ɣöö ciɛ lar gaarɛ mɔ te na kɛ Bentiu rɛy kalo ŋu. Ba tha̱a̱ŋ nath kɔn kuec kɛ jɛ. Ba wä ni ko̱r ɛ wal kä yes ni ko̱r 2013. Ba dɛ kɔn nuɔrä kä rɔ̱dan. Thilɛ ja̱a̱ŋ ti ca kɔn juɔc rɛy kal kä Bentiu. Lan ni thuɔ̱k. So the same thing. Bɛ tuɔɔk kä Yot, bɛ tuɔɔk kä jɛ kä Pangak. Ɛn te di pany mi wa ŋuɛnɛ kä Yot mi wa kä moc kɛ mäc, wa kä moc kɛ dey, wa kä moc thalaw. Ba kä jɔ wiaa da̱a̱ lak. Kɛ ba kä jɔ wiaa yiëë kɛ lɔw. You see the problem here? Ko garä gan wäär ma ka kä jɔ wiaa yiëë kɛ lɔw, ba kä jɔ wiaa yiëë kɛ lak. Kɛ wä nan ci wee kɛ Dɛŋ garä mɛ Dɛŋ Wäl mi ci wee jɛ Yot. Ŋän la dɛ nɛ news ti kɔn in mi tuɔɔk kä Yot. Ɛ jɛn kuën yɛ mi ci tuɔɔk kä Yot. Ɛ jɛn go̱r bä kuën bä video rɛ bɛ go̱r bɛ play bia guic ko than a di ŋa̱c ni wo kɔdɛ ni cie nyɛ ŋu kɔdɛ na ŋu nɛ kɔdɛ ni wo thin ni kɔdɛ ni kɛ lat ni mi ca nɛn kä media na dial. Wo wä na ni ca pälɛ jɛ wä Yot. A ram mi luc ɛ thok ɛ la. Ɛ wula wur pa guir ram mi luc ɛ thok bia kul ŋa̱c wok tɛkɛ riɛm mi lɛ rɔɔdɛ. Kɔn ji̱ Pangak tɛkɛ riɛm mi lɔrɛ mi go̱n a banɛ guic. Ko mɛ ca ɛ lueek kɛ duɔrɛ bia ko naŋ personal, but cɛ personal. Kɔn ji̱ Pangak go̱n a ruac. Go̱n ɛ mi canɛ jɛ lat. Ɛ ru banɛ wee thin. Mark my word. Mark my word, ɛ lar yɛn. Bia naŋ a tha̱a̱ŋkun, tha̱a̱ŋkun kueth, bi tha̱a̱ŋkun gaa, bi tha̱a̱ŋkun wee ŋut den tɔŋ lat jɛ mɔ. Lakin mä tekɛ mä nɛɛn mä bɛ bä na jiɔ jɛn kɛ riɛk mi a ben. Kɛ example yɛ lar yɛ. Wa mi share jɛn video. A jɛn ben ŋära ba bɛ lar yɛ wä mi nani lɛ rɔɔdɛ. Kä Pangak. Cɛ rɔ kɔ lar kä Bentiu ci kɛ succeed ni ji̱ kumɛ. Ca run again. Tekɛ governor ca run again. Mi ca bi lɛc rɛy lɔkä jɛ nan ca muc kɛ Katul ciɛ kɛnɛ wur ca ma bodhol ŋot ɛ kɛnɛ la succeed. A jɛ nan go̱r kä ba bi nyɔk ŋar. Ba na nyɔk ba ji̱ Pangak ba kɛ bi nyɔk disturb, ba kɛ nyɔk muɔc kam ne kiɛn. Bi ga kam ne kiɛn, ti ga kam ne kiɛn. Bi ci nyɛŋ yiëë ci nyɛŋ. So nɔnɔ go̱o̱rɛ guɛy kä kɔn ji̱ Pangak. Walɛ ben jɛ raar lo̱o̱ŋ ni yɛ yɛn ji̱ Pangak. Yɛn ji̱ Po̱o̱k. Lo̱o̱ŋ ni yɛ ji̱ ɣöö yɛ jɛn kɛ riɛk mi a ca nɔŋ yɛn ca kam ni kɛ ki̱th dee ŋa̱a̱ny. Yɛ cam ni kɔn ca kam ni kɛ ki̱th dee. Ɛ riɛk ca kap kɛ ki̱th kɛ cɛn ta̱a̱ ni nyuur lap tɛ ya̱a̱r cɛ nyuur ɛ dollar ɛ fake dollar. Dollar mɔ fake ca nɔŋ kä yio̱w jaathin mi go̱o̱ri kap i̱ wä kap kɛ jɛ dollar ɛ fake. Cikɛ wä jiɛ ni kɛ ji̱ kuth ni kɔn. Lakin mi bia ŋa̱c thil ram mi kɔm mi target kä thil ram mi kua target thin ni. Ɛ divide the rules. Kumɛ kiɛ tɛkɛ cuɔ̱ŋ därɛ ŋa̱r. Ɛn ɛ enemy cɛ kɛ nɛ ŋan dɛɛk mɔ cɛ pursa jɛ dee ŋa̱r. Ɛn rɛ ja̱a̱n divide the rule dee ŋa̱r mɔ yɛ pursa jɛ mɛ la kuɔr. Divide the rule cɛ mɛ bä mɛ wɛ tuɔɔk kɔn nuɔrɛ nɔ. Ca ŋa̱r jalap, ca ŋa̱r ŋa, ca ŋa̱r ŋa, ca ŋa̱r kä Kenya, ca ŋa̱r kä Uganda, ca ŋa̱r kä Tanzania. Divide the rules is everywhere around the world. And divide the rules. Wä nɛy tɔ mi ci guic bum ni kɛn kä ji̱ kä guic jɛ wä thi duɔ̱ɔ̱m mi ji̱ ni kä kɛn wi̱c kɛ jal kɛɛl. Biɛ ji̱ moc kɛ riɛk bi kam kɛn bikɛ kuth kä bikɛ jiök gɔaa ŋu. Divide the rules. Puɔ̱nydɛ pany. La kɔŋ lic ni nɛy tin di̱t bi nɛy di̱t kiɛn bikɛ nɛy nɛy tɔ bi ku luɔ̱ŋ kɛ bi ku lɔ control. Tuɔɔk ciek mi cɔal a Ajoba Karaba Soba. Nɔnɔ do̱n cia liŋ kä ni di nyin ŋuan kä social media. Ajoba Karaba Soba, Ajoba mi däk ɛ Soba puɔ̱nydɛ. Ajoba a ciek Jalap. Mëë ci Jalap ni jɛ ku yɛ wä mi wukɛ ben kɛ ko̱r kä Nubä nä kɛnɛ nɛy ti ca diaal mani kɛ Nuɔ̱ɔ̱r te thi̱n mani Ja̱a̱ŋ tekɛ thi̱n. Mani Tɛ̈t tekɛ thi̱n ko̱r mamlaka te Soba matdɛ ni di nyin ŋuan mëëdan. Mëë ca guic mi wa moc hujum mamlaka te Soba. Alap Kingdom of Soba mi wa moc hujum. A kɛn Jalap nä ba kɛ joc. A nɛy ti car. Kɛn Jalap ni mëë ca guic ca na bi luɔ̱ŋ kɛ wä ba na joc kɛn ku rɛy ni buɔ̱m buɔ̱m. Cuɔ ciek mi cɔl a Ajoba te nyaadɛ mɛ beautiful mɛ dɛɛr mi ci na ku duth mɛ kɛ lɛ nyierɛ dɛɛr ma cäŋ a walɛ mɛ. Ɛŋɔ ci nyierɛ ci kɛ duth kä krem ni ŋɔ ina duth krem ni ma cäŋ a walɛ mɛ. Ci Ajoba cɛ ben kä mamlaka te Soba. Mɛ cɛ wun thin ɔ kä Kingdom of Soba mɛ cɛ wun thin ɔ. Kɛnɛ nyaadɛ. Mi ben kä jɛn ɛn ɛŋɛ ni go̱o̱r nyaadu ko̱ jɛn divide the rules. Mi yɛ jiök bä nyaadu kuɛn bɛ jiök ji̱n a ɛmɛ go̱o̱r nyaadɛ biɛ kuɛn. Ŋu nan lap wadhir mali yɛ puɔ̱nydɛ cieŋ bum nanɛ wurɛ go̱o̱r nyal cieŋ jiök ŋän. Bä ka ɛ kam nyaadɛ bɛ ŋänä. Nɔnɔ tuɔɔɛ. Yɛ tuɔɔk nɔnɔ. Bi ram ram ɛnɛ. Bi kuɔrɛ kuɔrɛ nɛ, bi kuɔrɛ kuɔrɛ nɛ, mɛn mëë ci ku la wik, cɛ ku thil kuar. Ci ku duɔth nɛ ti kɔn ni nyuan. Cuɔ dhɔr wä mi ku jum. Cuɔ thok bi yuɔdä. Dee ŋa, dee Jopɛ. Nɔnɔ, ɛmɛ la tuɔɔk divide the rules. Ɛmɛ la tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Cäŋ nɛnɛ ti nɛ cäŋ ni mi dan ti jalap mi ti America ni kä America mɛ. Kɛ diɛŋ kɛ divide the rule ni car kä America mɛ. Tɛkɛ mi cɔal ɛ house slave kɛ field slave. Ɛn house slave a ram mi la te kɛɛl kɛ master mi la wä ni bä la wä na wä gɔny. La wä nɛ di kɔn tɔ thaŋ kuany bɛ kɔ guany bɛ wen ni na ŋun ti kɛn ruac kɛ thok diɛn na ko bɛ ruac na kɛ thuk ti go̱o̱l. Mi cia rɔ ji̱ rak dhiec ruac kɛ thok kɛ ruac kɛ thuk ruac thuk jal thuk tɛr ruac jɛ ŋun kɛ thok dun ba wä ruac kɛ thok ruac ni thuk li̱th kɛ ruac. Bɛ wä guany gat kɛl na ni ca kuiŋ rɛy dun mi na ni cua la house slave. Bɛ master jɛ wä la gat ŋu kɛ ŋu kɛ ŋu ruac kɛ ba bɛ duec kɛ duec ba lɔ jun jɛ cia rɔ bi nyɔ ruac kɛ thok dun. Bia ruac kɛ thuk li̱th na cia rɛ miɛŋ ruac ni jɛ thuk li̱th na. So mi ca nyɔk a ji̱ mi tiɛk mi go̱r ba lɛl slave mi cɛ go̱r diɛ diɛ bar ni da̱ŋ ŋuan mi a go̱r kɛn bar a bar. Bɛ ram mɛ mi nan in cua lɛ slave house mɛ kualɛ cɔl lɛ ram mɛ te slave mɛ te cieŋ mi la cam duɔth kawayɛ. Mi la cam duɔth kawayɛ a ram mɔ jɛ ram nan bi na wä gɔny. Bɛ kɛ wä jiö tɛn i̱ go̱r bar a bar. Na dee tuaŋ na galwa na ŋu go̱r ba diɛn bar. Gat go̱r ba diɛn bar wä ji̱n. Ba gar ba käp kar na bar. The same thing yɛn te kɔn kä South Sudan. Ɛn wä ni te kɔn carä kɛl ja̱a̱ŋ te kɔn te kɛl kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kɛn ɛ di kɔn la wa i̱ gɔny kɛn gɔny kɛ rɔ kɛ rɔ diɛn. Cäŋɛ ni ɛ lo̱l mi ciɛ jiɛ gɔnyɛ Garuth ma yɛ Garuth gɔnyɛ lo̱l ɛ lo̱l ɛ lo̱l gɔny kɛ jɛ wuri cɔal ɛ garɛ mɛ ŋa gɔny jɛ ŋa ɛ garɛ gɔny kɛ rɔ diɛn ɛ ko̱r ya gɔnyɛ duɔth guer duɔth guer gɔnyɛ ko̱r ya ŋa gɔnyɛ ŋa ɛ Tut Kɛw gɔnyɛ ŋa ŋa gɔnyɛ ŋa kɛ Bintu gɔny na rɔ diɛn. Cäŋɛ ni ɛ garɛ pay wuc mi pay wuc ca gɔny bä kɛ Bintu la bä rik bim bä ca lɛ ni wuc kɛ Bintu ca gɔny bä. Gɔny na rɔ diɛn. So these are our problems. Kä problem mɔ la thun ɛ ti ca ŋa̱cɛ kɛn what is divide the rules mean. Kɔn ŋuɔn ɛ kuec the divide the rules ŋa̱c jɛ nɛ kɔn ɛ wal ɔ cuɔr na dɛl. La jiök ji̱ cu na tɛk cu na dɛl kä cu na la jɔr ram mɛ ciɛ randä. La bap kɛ ni kɔn ci ta pany dan ɛ ja̱ŋ rɛy dan mi dan cakɛ tɛk cakɛ mɔ divide the rule nɛ ti wal a kɛ ja̱ŋ nɛ nɔ nɛ ti kɛ tɛat nɛ ti kɛ ciɛ nyɛ ŋu nɔ. Ta kɔn kɛ ciɛ nyɛ jal ti tɛk ɔ kɛɛl kɛ nɛ wala cualɛ ciɛ nyɛ ŋu kä pak wëë rɔ wä nɔ mɔ cualɛ ja̱ŋ kiɛ ti a thin. Ti rɛy diɛn ka na luec thok kɛ ja̱ŋ kiɛ. Ja̱ŋ kiɛ cikɛ ben kakä mi tu. Ciör ja̱ŋ kiɛ bɛ ya päl. Cakɛ mi kɛ ciör nyuur kɛ. La wä nɛ nɛ kɛ nɛ ti nyuur kɛ. So cikɛ nyuur rɛy pany takä Pangak kɛ Jizira nyuur kɛ pak wëë ti ram mi thiec kɛ. Kä mi wut gul wä jɔk yɛn bikɛ jiɛk kɛ ja̱a̱ŋ, but pany kɛ diɛl Pangak kɛ tɛt kɛ mëëdan kɛ ja̱a̱ŋ. Ba thil ram mi tekɛ, thil ram mi jɔk, lakin mi wut raan wut ti jiɛk kulɔ lɛt. Ba raan nyuur ram mëëdan nɛ ja̱a̱ŋ. Ca bi kur. A ŋa mëëdan gua̱ndɔɔŋdɛ kɛ gua̱ndɔɔŋdɛ ja̱a̱ŋ. So mi wee wä cin rɛ nyim nyuɔn. The same thing kä Gaja. Tɛkɛ bär ti tɛ na kɛ ti na kuɛn kɛ tɛ na kɛ nyɛ bär ya kuɛn tɛ na kɛ nyɛ gan bär tɛ na kɛ ŋu. Dial tekɛ thin. Ba la wee la raan wä lɔc ciɛn a dä kɛ lɔc ni kä lɛ lɔc ciɛn gua̱a̱r a bä loc thin. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ raan kok. So jɛn ben rap a lat yio̱w nɛy ti kɔn guany kɛ kɔn kä Jubɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy ti kɔn nak kɛ kɔn kä Jubɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ja̱ŋ la wee kui̱m ni muth thi̱n. Lakin nɛy ti kɔn ni jiök kɛ jɛ ŋa mɔ ŋuur te kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Nɛy jiök kɛ jɛ ram mɛ ran a i̱ wä kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Guany kɛ rɔ di kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Ja̱ŋ kiɛ dee ma ŋi̱eec ma jäli mɔ ji̱ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɛ na diaal cakɛ cakɛ. Na diaal kɛ nɛy car. Ja̱ŋ kɛ nuɔ̱ɔ̱rä kiɛ dee ŋi̱i̱c ram mɛ ja̱ŋ ram mɛ nuɔ̱ɔ̱rä. But guany ni rɔ̱dan. And that's our problem. Cɛ problem ja̱a̱n. And we will solve it. We working on it. Cɛ rɛ mɛ cɛ jɔ plan B. Ŋu ta tini lɛrɛ dɛ kɔnɔ group ta kɔ lɛrɛ dɛ plan B. Ɛ garɛ kac Taban dɛ ŋa̱c ti la non gunmen ɛ Jubɛ tɛ non gunmen as soon as possible bɛ tɛ ka non gunmen. Ma ŋu dɛ mɛ. Ŋu dɛ kɛ nan wä kɔ bi wä tɛkɛ election kɛ bi kɛ jal ɛ garɛ. Bi ne kɛ no jal ɛn tɛni. But ŋu sa ti civil. Ŋot dɛ zero time. And raan nɛ rɛy la nyɔk li jɛ bä rɔ jɛ lɔ guaŋ rɛy bä guaŋ, bä guaŋ biɛ kulɛ yieth. Thil rɛy mi dil yieth mɛ kä guaŋ. Rɛy la jɔr dɛ guaŋ bɛ guaŋ biɛ nɛn bɛ jɔɔy la bä tɛkɛ mɔŋ, tɛkɛ mɔŋ jɔɔy jɛ wianɛ mɔ tɛkɛ rɛy biɛ kulɛ yieth. Ci dee wä yieth ni baŋ lɔrä mɛ yieth ni yier lɔrä kä rɛy kir guaŋ dɛ kä riɛn ɛn. So rɛy mi cɛ guaŋ nɛ ba ku yieth. A jɛn dee lar yieth nɔnɔ. Kɔn, we working on it as a group, working plan B as a group. Gɔw nɛy, we working on it and we will succeed. History ni ti wee muɔ̱ɔ̱n diaal. Gär kɛ ni nyin ti ti la ni ŋuan. Ta lar kɛ na diaal. So cikɛ na diaal ti succeed. Kä cikɛ na diaal ti fail. So duɔl a lär na di, duɔl a lär ram kɛl. Bɛ na duay dual ni ŋuan mi na dual. Duɔl a lär ram kɛl bɛ na duay gueth bɛ ŋuan bi na gueth. So cɛ wunɛ nɛ, ɛn gueth ɛmɛ la wa nu tɛ ram la wä gueth. Rɛy ko̱o̱r kɛ ram la gueth ni wän. Kɛ ram la wä gueth rɛy ko̱o̱r. Na diaal ci gueth diɛn jɛ pär. Di raan jɛ, di ŋa̱c nu, da dual bɛ dual, bɛ dual, da rɔ la ciow. Lakin walɛ mɛ wi̱c ciow kɔ thuɔn walɛ na duay mac. Ɛ dee lɛ kui̱n jɛ ram ni ciow la iminan. So, nɔnɔ, tɛ thirɛ tɛkä. So I don't see ni tɛkä ni ti tɛ mi ala buɔc. Ɛ guam mi tɔt bi dual, but mi wu lɔ ju gum ni walɛ. Ɛ bi rɛ jiɛ ni wä ni tirɛ ni gueth gueth. So gueth, ɛmɛ ca, ɛmɛ ŋi̱eec kɛ, kä ɛmɛ ku län kɛ jɛ. Kä gɔaa ni gueth nan ŋi̱i̱ci, kä gueth mi jɛ ni ji̱ high temperature. Gɔaa ni gueth bitdä, mɛ gueth bitdä, a jɛ ni bum ni jɛ rɛy tɛkä. Gueth bitdä, a jɛ ni bum ni jɛ rɛy tɛkä. Bi gueth kä bi biɛt, bi guic kɛ waŋ. Cɛ jany, ko cɛ cop, cɛ thaŋ kɛ lät. Bɛ jiɔn ɛ banɛ mal banɛ da, wala mi cɛ let, I came out late. Kɛ wee jɛ bä video, tɛkɛ time, I'm not sure what's going on, but I will fix it. Bä jiɛn run kɛ Saturday, run lɛ ni nɛrɛ kɛ ram kɛl. Kɛ headquarter, and then bä wa kɛ run bä kɛ jiɔn ni, takɛ mi guɛyɛ kɛ video dɛ kɛrɛ, dirɛ kɛrɛ news, kɛrɛ comment ni cɛ kɛ nyuɔth. So I don't know what's going on. Mana thɔm mi ŋun na cɛ nyuɔth. Thilɛ mɛ nɛɛnɛ. Cɛ video ni tɛkɛ comment mɛ nɛɛnɛ. Ya, cɛ kulɛ pay nɛn, sorry. Cɛ kulɛ pay nɛn comment ni kɛ nɛ thɔm. Dɔŋ tɛ mɛ ka tuany nɛ wän. Kɛ dɔŋ tɛkɛ mɛ cɛ nɛɛnɛ jɛ thɔm mi ka mɛ ŋä kuɛ ŋä muc kɛ thɔm. Ka yɛ nɛɛnɛ wän. Ya, comment ni ka kɛ nɛɛnɛ wän. Sorry for that. A jɛn dee lar yieen ɔnɔ guel. A ma la lar kɛ kɛ tet. So kä man kɛ ni kɔla mɔc na guel. Man yɛn nyɛra yɛn ni kɔla mɔc na guel. Guel mi nani cieŋ mi cɛ koor rɛy koor, cieŋ mi cɛ wa rɛy koor. Koor mɔ, la bɛ koor mi ci wun ka jɔw thin. Ci kula wer yɛn a yo ca na thur nɔw. La la ni wun ni koor mɛ bia luɔŋ gat kä. Bɛ ni wun ni kä bia luɔŋ gat kä. Yɛ tɛ man di ti a ti la cuɔm ŋa kɛn. Kä cuɔm ŋa na kɛn kä wun ni koor mɛ bia luɔŋ. Koor mɛ, ma kar na cum yɛn man. Ma cɛ puɔt ni ciɛk, mi ci ciɛk puɔt, bɛ wur bɛ puɔt. Lakin ciɛk mi bumɛ, a koor mɛ cɛ la ŋal a thuɔ. So koor mɛ gɔaa, mi ci la ŋal a thuɔ. Kä koor mɛ tɛr nɛ kɛ yɛn nyɛrɛ. Koor mɛ kɛɛliw mɛ tɛr kɛ dhɔranɛ, tɛr jɛ kɛ yɛn nyɛrɛ, mɛ thil yɛn nyɛrɛ. Koor mɛ cakɔ dɛ tɛr. Ɛ bomdun, kɛ jɔwdun, ram mi tɛkɛ mashakil ni ji̱ ŋuan ti ci lɛ bä raar kä social media, cɛ kɛn kɔn manɛ wä thin. But ɛ bomdun jɛ tɛr kɛ ni ko̱r yɛn nyɛrɛ. Ɛ nyɛrɛ ti kä Africa, ti kä Ethiopia, nyɛrɛ ti kɔn la marä kä nyɛrɛ kä nyɛ marä kä marä, ti kɔn ti kä Kenya, marä kä nyɛ marä ti kɔn ti kä Uganda, marä kä nyɛ marä ti kɔn ti kä Egypt, marä kä nyɛ marä ti kɔn ti kä America, kä Australia, kä Canada. A yɛn ti kɔn ko̱r ɛmɛ, a yɛn ti kɔn kuɛ̈dɛ lɛ com kɛ jɛ. Mä thilɛ yɛn ko̱r ɛmɛ cäŋ jɛ thuɔ̱nɛ wal. Mä thilɛ yɛn nyɛrɛ, ja̱ŋ cɛ kɔ wä käp, kua̱th mɛ ti bom bom. But it's not the right time. Kä wä bi na ruac thin lɛ nɛ gua̱n an ca na käp thin ja̱ŋ a yɛn, no. It's not right time now. But mɛl jɛ ni ca puŋ nhiam, garä ti kɔn ca mi̱eth ca cɔl a buɔ̱m mi di̱i̱t ɛ kɛn. Ci guru mi̱eth ci beri jɛ nhial. Mëëdan cɛ kɔ luee mëëdan cɛ jɔ yɛn nuɔrɛ ko̱r ɛmɛ bɛ kuanaŋ. Kɔn mëë kac na raar bɛ nyɔnɔ kɛ repeat. Cɛ lar before, cɛ lar after 39 law kä before 39 law, cɛ lar yɛ. Cɛ jiök mëë kac na raar, kac na raar kɛ three category. Kac na raar gua̱th da̱ŋ diɔ̱k mëë kac na raar. Nɔnɔ karɛ jɛ liŋ yɛn nuɔrä. Kä ŋut ɛ känɛ wä lɔcdun kä tha̱a̱ŋkun cɛ wä lɔcdiɛn. Mëë kac na raar mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Mëë kac na raar mëëdan. Kac na raar tɛkɛ nɛy ti jiɛc ni kɛn ti politician ti ca woc kä position ni kiɛn ti go̱o̱r kɛ ni ɣöö ba position ni kiɛn ba kä wä nyɔɔr yala kä bikɛ loc gua̱th ni kiɛn. Mëë bar na rɔ kɛ Jubɛ kɛ 2013. Tɛ nɛy ti kɛn ni mi cɛ ku da̱k ɛ bɛ ku da̱k bi na ku dɔɔr bi ni wä bɛ raar go̱r nyi di̱t kä ba loc raar position ni bɛ rɔ jiɛ wazir. Bɛ rɔ jiɛ gua̱a̱m mi cuɔth ŋäric kɛ ɣöö thilɛ gua̱a̱m mi wee jɛ rɛc. Kɛ ɣöö nɛɛdan ci na bi ɛ lany ɛ gɔaa. Ɛn te pany bi tha̱a̱ŋ na duɔ̱ɔ̱r bi tha̱a̱ŋ na wä raar bi nɛ luny jɔk kɛ lany mi gɔaa bä wä tekɛ tap. Group mɔ tɛ nhiam. Ɛ jɛn group ëëdan ɛ tekɛ leadership kä kɔn nuɔrä. Ɛ jɛn group ëë ci ku te nhiam ku ci leadership ku pur kɛ li̱w. Jɔc ni jɛn, ruac ni jɛn, go̱rä ni position. Jɛ kɛ Mɛrkɛ mɛ, jɛ kɛ Australia, jɛ kɛ Europe. Go̱rä ni position. Thilɛ diɛn mi go̱rä ni position. Go̱rä ni ba cɔl general, ba cɔl honorable. Cɛ diɛɛr kɔ ca na nä kɛ 2013 ca na nä ja̱ŋ cɛ diɛɛr kɛ jɛ. Diɛɛr jɛn ku te na lo̱k ar kuɔth ni. Jɛn ku te kɛ Lol. Jɛn ku te kɛ Taban Deng Gai. Jɛn te kɛ Par Kuol Waŋ. Jɛn te kɛn gat diaal kɔn i̱ cia ben ɛn ci kul bä pa jɔɔc ti. Mëëdan ben ni kɛn go̱r kɛn ni position. Tɛkɛ America tɛkɛ thiriŋ mi cɛ liŋ tɛ man mi tha̱a̱ŋ kɛ bi riŋ ni tɛ pɛm yaw tɛ man tha̱a̱ŋ kɛ walɛ mɛ. Kɛ ca wɛ a gat ma car lunyɛ walɛ mɛ. Airport ɛmɔ derɛ thil raan. Airport gua̱a̱m di kuäŋ ciöt dɛ thil. Mɛ a buri a gat ma car ca lunyɛ tɛt mɛ walɛ mɛ cɛ bä raar a gat ma car kä ca wɛ ba luɛ kä position ba na luɛ. Dee na riŋ lany mi di̱i̱t mi dirɛ nɛn mi kun na wä nɛ mɛ kä America mɛ. A derɛ guic wi̱i̱ la thi̱n ŋa mɛ dee mam ni yɛ radiɛn cɛ la wazir. Radiɛn dee mam ŋa mɛ ca cɔl a gat ma car. Kä kui̱ yɛn na wän kä cɛ ruac. Kä cɛ bäk bäm bɛ na bi jiöŋ ŋän go̱o̱r ɛ gua̱a̱. Dee rɛ walɛ mɛ da wuɔr na mi rik na Jubɛ. Ŋun a wa gua̱th kä kɔŋ. Takɛ degree cɛ thuɔ̱ɔ̱, takɛ bachelor degree, takɛ master degree, takɛ PhD. Wuɔr na dee na pä mi rik na. Nɛy ni kɔn ku lɛt. Dee kɛ wä dɔny kä piny dee ko̱n näkɛ mɛ kɛn gat kɔn la pɛl. So group ɛmɔ kär na thuɔ̱ɔ̱ rɛydan dee inuɔrä. Group mɛ ŋut ɛ bumɛ kä kär na thuɔ̱ɔ̱. Group in go̱r opposition mɔ ɛŋɛ kɛ tham. Group in an in go̱r opposition nɛ ŋut ɛ kär na thuɔ̱ɔ̱. Cu group in rɛwdɛ ɛ group in an in min te thi̱n. Group in rɛwdɛ group ɛmɔ. Ɛ group mɛ jiɛc kɛ ɣöö ca na näk, mɛ ca na näk. Dee nyuur kä Jubɛ, group mɛ cɛ loc Jubɛ, cɛ wä nyuur kä Jubɛ. Cɛ mi dan yɛn kɔn bar Nairobi, nath nyam mi cɔal nya nath yɔ̱ŋ ni, ci ni rɔ bar kɛl mi na rɔ bar Nairobi mi dan. Mi ca bɛ ku ca na näk, ci näk na yɛn rɔ kaw cuɔ̱ŋ, cikɛ luny jɔk ku kɛn, thim ba rɔ bar rɔ kɔn nak na, ca rɔ bar lɔ, ca rɔ bar. Mal mi di lɔŋ di jaŋ gɔ mal mi gɔaa lɔŋ. Ca rɔ bar kɔ tekɛ riɛ bar kɔ rɔ kɔ nak kɛ na. Group mɔ jɛn te na nya nath yɔ̱ŋ, jɛn te kɛn ni diaal. Group in diɔk yɛn. A group in five group, group na ku duɔl a tɛɛr mɛ lo̱k ni yɔ ca na na. Group lo̱k ni yɔ ca na na. Thin ɛŋu kɛ position ni. Thin ɛŋu kɛ go̱r kɛ gua̱th. Thin ɛŋu kɛ ba nɛ mɛ ra gaw. Thin ɛŋu ba mɛ na lɛl. Ci ji̱n ɛ qualify, ji̱n qualify kɔ nuɔrɛ, cɛŋ ni lam nuɔrɛ. Lo̱k ni ni wä yak kɛ nuɔrɛ. Group mɔ a jɛn group nan te ni piny min kɛn a ben cäŋ a bɛ ben nhial ɔ. Bi nyin kɔn ba rɔ clear. Bi group position ni bɛ jiɛn ba rɔ clear. Bi group nɛn te kɔn dual la kɛn kɔ ba na ji̱n ni ba rɔ clear. Bi ku dɔn a fear group nan tɛɛr a ko̱r kɛ ŋu yak kɛ nuɔrɛ mɔ. And that's again one thing that the fighting step by step. Cuɔrɛ diɛɛr, cuɔrɛ pɛl. One thing by step by step. Bikɛ jɔɔy banɛ rɔ thii, banɛ rɔ thii, bi ŋuan bi dɔn ni kɔn ti go̱r kɛ ni cuɔ̱ŋ nuɔrɛ kɛn, ti go̱r kɛ ni wä nuɔrɛ ba ko̱r cuc cuc. Cuc cuc kɛ wä ni duɔr bɛ tuɔɔn nɛy kä duɔr bɛ ben nɛy kä duɔr mɛ cɛ bäkɛ ŋu kä duɔr mɛ cɛ bäkɛ. Nɛnɛ cärɛ kɛ ni dar ti tɛr kɛ diamond kɛn. Garɛ bɛ mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt, mi ɛ tɛt. Cɛ bi ŋul ŋul mi ni̱n ɛ yɛ kam raak kä diamond. Cuɛ rɔ ku bar yuɛ, cuɛ garɛ jɛ ma ɛ duɔr jɛ, cuɛ kac raar kɛ jɛ. La wä ma tɔt ŋul mi cɛ jɛ. Ɛn garɛ mɛ kulɛ tɛt dɛ. Jɛn tɛt nɛn ɛn kɔa puɔ̱ny nɛn kɔa diamond tɛt nɛn jɛ, cɛ thia̱k kɛ jɛ ɛn kɔa diamond. Tɛt nɛn kɔa ɛn di̱i̱t mi dee ria̱ŋ for life. Derɛ gat raan ci rɔ bar kɛ mi ŋul derɛ leny. Koc ci lɔc jɛ puɔr. Koc ci lɔc jɛ puɔr cɛ guic ni cɛ thil mi bɛ jɛ. Ci lɔc cɛ puɔr guic ni thil mi bɛ jɛ kalas cɛ give up. Cuɛ jiɛn cuɛ dirɛ yuɔr thi̱n. Cuɛ jiɛn cuɛ kɔa päl cuɛ wä. Ɛ give up ɛnɔ. Kɔn mi wanɛ give up kä cuɔ̱ɔ̱ŋdan. Nɛy ti kɔn go̱o̱r ni cuɔ̱ɔ̱ŋ. Kä jɛn go̱o̱r ja̱ŋ, kä jɛn go̱o̱r ga̱r ti kɔn. But ca bi jɛ kä ŋän dɛŋ. Ba jɛ kä yɛn tha̱a̱ŋ nath, but ca bi jɛ kä ŋän dɛŋ. Ŋän ca bi give up. I will continue my journey. Cäŋ ba jal kɔn i̱ da̱rɛ kɛ kɔn i̱ diɔk ba kɔ luäŋ ba kɔ jal. So it's not something more easy. Cɛ bi kuoth thuɔ̱ŋ walɛ kɛ cäŋ kɛl. Cɛ bi kuoth gɔaa kɛ jɛn this year. Cɛ bi kuoth gɔaa kɛ jɛn next year. Bɛ nɛy ti nyin ŋuan bɛ kɛ luth in da̱rɛ bikɛ jal cärɛ kɛ freedom jiɛn 21 year ti nyin ŋuan cikɛ li̱w. So ciɛ nyɛ nan bikɛ jakä bä give up kɛ la ŋa̱c jɛ wä duɔr mi lɛ ri mi gɔaa mi ba pay di dɛ wä jɛ na cäŋ kɛl ci la give up la ku continue lɛ ri jɛ. Kɛ ŋi̱c jɛ la ni cuɔ̱ŋ. But mi go̱o̱n opposition dee wä give up dee wä na ŋal wä malɛ na wä kɛ election bi benɛ banɛ wä thin banɛ wä ŋu bɛ lɛl banɛ wä lɛl kɔn wanɛ vote kɛ ŋa wä pal nɛ ŋa kɛ ŋa wanɛ bɛ mɛn dee ku ruac ni ŋän. But ɛn cɛ give up. Tha̱a̱ŋ a thieckɛ ɛŋu mi go̱o̱r Dɛn Tɔaŋ ɛn duɔ̱ɔ̱r. Dɛn Tɔaŋ ɛŋu mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ ɛnɛ. Dɛn Tɔaŋ ɛŋu mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ kä Jubɛ ruac nan a pɛk Jubɛ Dɛn Tɔaŋ ɛŋu mi go̱o̱r ɛlɔ̱ŋ. Go̱o̱r ni position, go̱o̱r ni yio̱w, go̱o̱r ni ŋu. Kɛ ɣöö nɛnɛ ca mi go̱o̱rɛ ca dɔ̱ŋ ŋän go̱o̱r ni freedom nuɔrɛ. Period. Mi wi̱i̱ la thiec wa la thiec kɛ ran Dɛn Tɔaŋ ɛŋu mi go̱o̱r ɛn duɔ̱ɔ̱r jiön yɛ go̱o̱r ni freedom nuɔrɛ. Nuɔr mi wala free bi na nyuur ciënä bi na gɔ̱a̱r bi na nyuur ciënä thi mac thi ram ba bok kɛ nhial thi ram ba mac dɛ bä mac thi ram ba kɔan mac thi ram ba rɛy dɛ mac thi ram ba buɔyɛ dɛ bä mac. Ai thi ŋa mac kɛ la kɛ raan bä jiɛn bä nyuur nyuur bä. Ko ŋa̱c ro̱o̱dɛ thi ram biɛ wä gɔ̱. Lakin mi ŋut ɛ mac kɛ naath ja̱a̱ŋ kä mac kɛ naath tɛ̈t kä mac kɛ naath jäbɛ kä mac kɛ naath bär ma ta̱nɛ kɛ lät. Ci Dɛn Tɔaŋ kɛ bi give up. Ta̱nɛ kɛ lät. Bä yɛ moc kɛ wä ja̱rath bɛ wi̱c jun lɛ̈ɛ̈n ni thi̱n yɛn ikɔ la mi go̱o̱r kɛ Dɛn Tɔaŋ bä yɛ moc ja̱rath bɛ wi̱c jun bɛ lɛ̈ɛ̈n ni thi̱n. Mark my word. Bä yɛ moc kɛ wä ja̱rath bɛ wi̱c jun bɛ lɛ̈ɛ̈n ni thi̱n. I will continue with you guys. Cäŋ bä ni kɛ taŋ ni I will still continue jɔ dhɔl nyieny ni kɛ ŋa̱rä. Nyieny ni kɛ ni ri jakɛ kɔn ti. Kɛ ɣöö ca ya ca yɛ nhɔk. Ɛn Dɛn Tɔaŋ ca ya ca yɛ nhɔk. 30 minutes, kɛ almost like 30 minutes, but it's fine. Ba wä ŋuɔ kä PTO dee thil a rɛw. Dee jiök ŋän ca bi give up. Bi give ni yɛn up yɛn Nuɔr, but ŋän ca bi give up. Mark my word, ca bi give up. Ko nɛnɛ bä give up ni cäŋ ca wee, okay, ci Nuɔr ci ku gɔw, ci na nyuur ca Nuɔr bi nyɔk bo. Kä ca Nuɔr bi nyɔk kuth kä rɔɔdiɛn, thi Nuɔr ba kuɔth kɛ Nuɔr. And then banɛ gɔw. Thi Nuɔr ba kuɔth kɛ Nuɔr, kä thi Nuɔr bi gak kɛ raan banɛ gɔw. But mi wiaa bunɛ ni a kuɔth ɛ naath, canɛ bi maar. Mark my word. Jɛn go̱r bä lar yɛn ɔ, bä peŋ wunɔ kɛ wunɛ ni, don't give up. Just continue supporting me. Cu give up. Cu yɛ guic jɛn ni dɔŋ tɛk mi di̱i̱t. Mi dɔŋ wala Dɛn Tɔaŋ dɔŋ go̱r ni mɛ ni Dɛn Tɔaŋ tɛk mi go̱r ni, no, no, duni mi go̱r cɛ lar yɛ. Go̱r ni freedom Nuɔrɛ, that's it. Nuɔr mi wee nyuurɛ wur mi gɔaa nyuurɛ ciën ya ɛ bok kä ya nyin kɛ mac kä ca rɛydɛ mac kä ca kuɔndɛ mac kä ca nyaadɛ mac kä ca ciekɛ mac thi mac kä jɛ. I don't have no problem. Bä wä South Sudan bä nyuur kɛ nyuurɛ thilɛ mi go̱o̱rɛ kä raan. Bä wä dee wa lär kä duel te yuk tɔt i̱ jiɛn ŋɔn bä jiɛn time mɛn dee bä nyuur kä South Sudan lär kä duel bä nyuur bä rɛydɛ cam. Bä nyuur kɔ dee gaat kä ba ŋar gaat nyaadɛ gaat doodɛ whatever bi bä ni ba ŋar kɔn kɛ thiŋ amɛ kɛ lɛ kä raan. Cɛ thilɛ kuɔr mi go̱o̱rɛ thil ti ŋuan ti ral di̱t ral ɔrɔ. Mɛ kɛ Kuoth a kam ŋä wun nɛ bä mɛ nɛ jiɛ waya cur wä bä na wä nɛ kɛ jɛ ŋuan nɛ na. Dee na wä nɛ kɛ go̱o̱rɛ kuäär. Dee Nuɔrä yɔ̱a̱c mac kɛ go̱o̱rɛ kuäär. What kind of kuäär mɛ wi̱i̱ go̱o̱r kɛ rim nath? Ɛ kuäär dee go̱o̱r kɛ rim nath. Kuäär la go̱o̱r jɛ kɛ wä mɛ te wä kɛ dhɔr mɛ gɔaa kɛ nɛy ti gɔw ti bi ruac nɛ kuäär dhɔran mëëdan. Thilɛ kuäär gua̱n biey, thilɛ lam mɛ la kam kɛ ji̱ kɛ ka tuɔr mɛ kam kɛ ji̱ nyiey nath. Thilɛ bi̱i̱ mi la kam kɛ ji̱ bi käärä ba kam ji̱ koc nyieny, koc näk na. Ka̱ ɛmɛ nɛr in wärä. La kam kɛ ji̱ kɛ cieŋ gɔc. Kam kɛ ji̱ kɛ cieŋ ti nyin gɔw. Kam kɛ ji̱ kɛ luthdu kɛ na. Kam kɛ ji̱ kɛ moc na kuän. Kam kɛ ji̱ kɛ nyuuri ja̱a̱l. Kam kɛ ji̱ ji̱n wur mi liŋ ina. Kam kɛ ji̱ kɛ mi na mi tɛk luk ba luk lar bi na, bi cuɔ̱ŋ, bi ram kam cuɔ̱nɛ, bi ram kam cuɔ̱nɛ. Bi gua̱n durɛ kam durɛ. Bi mi di̱i̱t mi dee mac wä dap cäŋ bi ɛ kuɔl piny. Na dee yiëë bi kɛ yɔrɛ nyieny. Bi a ji̱n wur mi lär ni ti gɔw rɛy dhɔaar ba ikul kuany la bi kuäär. Thilɛ kuäär mi dee wä kam ji̱ kɛ wä näk na. Ci mi nɛn kɛ ri nya lɛ wä go̱rɛ kuäär ɛ bɛ lɔw na muɔ̱ny lɔw na ba yɛ na yɛ lɔw. Lar kɛ ma bo̱th dhɔl ba yɛ na yɛ lɔw. Raa di wä nɔɔn wä bi lɔw bi kɛ wä näk kɛ kuäär kɛ bi. Ɛŋu ci la rɔ ilɔ kä bɛ tekɛ pithɔ. Wä bi lɔw bi kɛ wä na. Bi jiɛr wi̱i̱ pan ɣä bi na jɔlɔ kɛ na bi kulɛ kuäär. Ɛ kuäär ni kɛ mi näk na kɛ jɛ bi kulɛ kuäär kɛ jɛ. Bi thil ɔ yiɛt ŋa̱c kuäär jäŋ ɛ mi jiök ni ji̱ wä na ciɛ muɔrä. Ɛn kuäär ɛ a ka̱n ɛ ŋa̱c moc bi̱i̱dɛ pan Dɛn Tɔaŋ ŋa̱c moc guɔ̱r wärɛ bi wä yiëë kɛ naath kä pan kak dee mɛr jiɛn. An dee ta̱a̱ moc guɔ̱r pan bi wä yiëë Nasir dee mɛr jiɛn dee jiök ŋuak ko̱ tɛr ji̱ Nasir. Naŋ ni Bar Gadhal bä yiëth ji̱ Bar Gadhal mi tɛn i̱ di jiäk kä Bar Gadhal. That's it. A cɛ dee jiɛn wa yiëth kɛ ji̱ ciɛn wa tɛr kä mɔ. Kuay wä dä in cieŋ bä waŋ nɛ dhɔr ŋuŋ ɛ dhɔr ŋuŋ dhɔr ŋuŋ wa waŋ ni. Bɛ kul wä ni ram. Kä mɔ kulɛ ram mi thi gat liw ram mi thi gat bɛ kul waŋ in duel bɛ kul wä ni kä. So dee jiɔni yɛn ɛnɛ ɣän min go̱o̱rä yɛn ji̱ Jubɛ kɔ cɛ jiɛn i̱ ŋuan thiec kɛ lo̱ŋ wumɛ go̱o̱r dɛn tɔaŋ wumɛ go̱o̱r dɛn tɔaŋ wumɛ go̱o̱r dɛn tɔaŋ. Min go̱o̱rä go̱o̱rä peace rɛy nuɔrä. Ko̱n nɔ nuɔrä bikɛ nyuur ba kuakiɛn ba kɛ camɛ kɛn bikɛ nyuur dhɔriɛn ɛ jɛn in go̱o̱rä nɛ jɛ. Cakɛ bi mac ca mɛykiɛn bi mac ca kuakiɛn bi mac cakɛ bi la dhɔl kɛ ba nɛn wi̱i̱ kä yɛ wala bianɛ ba wi̱i̱ kä yɛ ko̱r. No ca go̱o̱r. Min go̱o̱rä lo̱kä dhɔl. Lo̱kä dhɔl ca ŋu la dhɔl kɛ ran kɛl mi lo̱kä. Cu dhɔl cu inɔ nyuur ciɛn u bä nyuur ciɛn ban gɔw. Bat ci dee ben ciɛn bi di ben bi gar wulɛ bä duɔ ciɛn kä gar kä thim a lel ji̱ kɛn. So dee lan i̱ ji̱ ɣöö yɛn kumɛ ni ti kɔn i̱ yɛn i̱ go̱o̱rɛ ɣöö thiee na ŋumɛ go̱o̱r ŋuɔ min go̱o̱rɛ kärɔa. Go̱o̱r nɛ peace. Min go̱o̱rɛ kä yɛ go̱o̱r nɛ peace. Cia mɔ banɛ nyuur ti yɛrɛ jɔw. Ŋaŋɛ di dun ca wä di dun go̱o̱r ba kua̱r kɛ kuany lap kɔn. Mi wiaa kä wä go̱o̱r ba gɔ̱a̱r yɛ wiaa ŋä thiee cäŋ kɛl ɛ gɔ̱a̱r ni ji̱n ji̱ kum ba bi gɔ̱a̱r yɛn ti go̱o̱r kɔ. Bi nɛ kɛ gɔ̱a̱r yɛ ba gɔ̱a̱r piny ɛ waya mi mi go̱o̱r ɛ waya mi bɛ gɔ̱a̱r kɛ yɛ bi nɛ mal kɛ yɛ. Bia mɛ kueŋ lät bia mɛ kueŋ lät bia mɛ kueŋ lät bia mɛ kueŋ ba kueŋ yɛ. Cɛ ruac lɔrɔ nɛ ci ruac nɛ ŋän kɛ wä te mi go̱o̱r in low. Amä go̱o̱r kɔ kɔ nuɔrä. Go̱o̱r kɔ wä kɛɛl rɛw diɔk ŋuan. Ti go̱o̱r kɛ nuɔrä ba kueŋ yɛ. Mi wiaa kɛ wä kueŋ lät. Ma ti kɔn mec kɛlɛ. Mɛ kärɛ kɛ kueŋ lät. Ta̱a̱ na kɛ riɛr riɛr bɛ ji̱th kɔn dia riɛr. Mani cäŋ ban mani cäŋ ban dɔŋ ban dɔŋ mi ko̱r. We not gonna give up. Bia rɔ ti̱i̱. Bia kɛ naŋ cäŋ jiɛckun diaal. Bia kɛ naŋ nɛɛkun diaal in jiɛ bia wä nyuurä kɛ thi̱n ɛ mec kɛlɛ kɛ yɛ naŋ kɛ cäŋ jiɛ bia kɛ moc wä dhiɛɛrä kɛ Jubɛ ci nɛ diɛɛrä kɛ. Naŋ kɛ bia kɛ moc wä dhiɛɛrä bia kɛ cɔl. Cuɔrɛ kul cɔl ama päth ni. No, ci nɛ kɛ go̱o̱r. Cuɔrɛ kɛ kun ɛ bikɛ la ama bikɛ la liw wä ni ci nɛ kɛ go̱o̱r. Cuɔrɛ kun ɛ ba rɛɛ ruac ci nɛ kɛ go̱o̱r. Kɔn bakɔ nyuur kɛ nyuura mä tɛk mä gɔaa man bä mat bia ben banɛ jɛ bä mat piny garɛ. Ma päth da mi cakɔ nhɔk kɔn bakɔ lar yɛ. Kɔn nuɔrä. Kuɔbɛ ruac ni cɛ ruac ni ja̱a̱ŋ. Ruac ni kɔn nuɔrä. Cɛ ruac ni ji̱ Jubɛ. Ruac ni kɔn nuɔrä. Ma päth da bakɔ kuany lap kɔn. Gat tuɔt ba kuany lap kɔn. Lam da ba kuany lap kɔn. Pi̱i̱kɔ bakɔ nɔ yiëë lap kɔn. Mä tɛk mä luɔk ni kɔ bia bi ni banɛ kulɛ banɛ wä bɛ luɔk kɛ mɛnɛ banɛ kɔ ruac thin. But without know that ci ni go̱o̱r yɛn ni America mɛ muathin ɛ muathin. Ci ni rual ci ni go̱o̱r. I mark my word, ma wiaa nɔn in tɔtɔ noŋ kɛ ma päth ba ran kuany degree ɛ Kiir ba ran kuany degree ɛ ŋu ci kɛ wä wi̱n ɛnɛ. Ci wi̱n ɛnɛ kɔn wärä. Ba mɛ na wä thol kɛ ko̱r nɔ. Mɛ gua kɔk mɛ kɔak kɔak ŋuɛn ŋä yɛnɛ. Ɛ mɛ kɔk kɔak ŋuɛn ŋä yɛnɛ kɔak kɛ di. Noŋ la wa noŋ kɛ wä kɛn ŋuɛn ŋä yɛnɛ. Wä gra la kɔk cäŋ. Ŋäc yɛnɛ. Nɛn dɔw lɔrɔ wä ba dee wä kɔk kɛ ɣɔk ŋäc yɛnɛ. Wa kɔk kɛ det kɛn ɣɔk ŋäc yɛnɛ. Cia rɔ lɛ bɛ kɔ bia nyin a mac nɔ. Buɔy ni rɛ wä ran kɔan ni yar bɛ rɔ ko buɔy ni rɛ buɔy bɛ naŋ yɛn di ni a kɔn ni takɔ takɔ mac. Bia na bɛ bia nyin a bɛ mac. Ca kɔ dee dho̱ yɛ. Tek nyin wan ti mi go̱rɔ banɛ mi go̱rɔ wä dhɔran bɛ gɔaa banɛ nyuur kɔn nuɔrɛ go̱n nɛy ni wä yɛn tëë rɔdun. Wudɔn jɛrjɛr mi yinɛ go̱r. Mark my word, jɛrjɛr mi ci nɛ go̱r. Ban mi wia jɛrjɛr wä go̱r ban te thin mi ni an dɔŋ. Cɛ nɛ ŋɔŋ kɔn a dee an jɛrjɛr. Cɛ nɛ ŋɔŋ. Kɔn waya mi an ŋɔŋ kɛ jɛrjɛr. Lia kɛl ci ra liw kɛ rɛw. Liw kɛ kɛl. Ci liw kɛ rɛw. Whether liw riɛŋ kɛ na yi buɔth ŋul liw. A garara nɔ kɔn waya mi. Liw na ji buɔth kɛ liw riɛŋ ŋul liw. Liw ci gɔar kɛ kiri gɔar ŋul liw. Ti kɛ PhD ŋul liw. Ca cɔl a wudhir ŋul liw. Ka cɔl a wudhir ŋut liwi. Cɛ lo nɔ liwi, ɛmɛ ca cɔl a wudhir ci bi liw. Cɛ lo mɛ a jakä vice president ci bi liw, ŋut liwi, yɛn a ji̱n vice president ŋut liwi. Ɛn a jakä president ŋut liwi. Nɛ president liw kɛ mɛ pa, mɛ ci kam president ŋut liw. Na Jafar Mohamed Nimeri, ram ni Jafar Mohamed Nimeri kɛ buɔm. Kä ja ni Jafar Mohamed Nimeri kä liw. Ibrahim Abud ka ni, ti la kuara wal kä Sudan ni wal ka ni kä. Both diɛw ka ni kä, ram leny both diɛw. William Nyuon Bac ni ka ni kä. Cuɔ Dɛɛk ni ka ni kä. Taŋ kɛ nyɛ kä kɛ liw. Ci cäŋ du ben duwa. Lia̱a̱ yɛn a ji̱n kuäär liw. Ci tëk kɛ wä ca wä ŋän kuäär nɔ. Wuri cɔal lɛ Cay Rɛɛt. Ja tëk kɛ ma te fan Cay Rɛɛt kärɛ mɛ la kuäär mi di̱i̱t mi ba cɔl kä Borlom man kɛ ŋu Cay Rɛɛt ja tëk kɛ ma te fan. 100 and something years ja tëk. Ja tëk cɛ wi̱i̱ ma gan gan kɛ. Kɛ ɣöö di kɛ ɣöö tɛ lɔc ɛ patient. Kärɛ la kuäär cɛ kuäär dee naŋ kɛ ŋu.